Kheroni Range Forest Office atum pen chelong ehai kenepdunlong. 2015 aningkan apharman Best Karbi Po Karbipi anong-e pajirpontanglo. West Karbi Anglong along Lower Primary School Headmaster atum mei kepadopon. Kardom, neli Karbi Birta Thanbang, Sami Durmi Beypi. Non arju-ik tha birta angton pen. West Karbi Anglong ahavar Kheroni Southern Range angkang Range Forest asaikam along achokamar atum pen arnivang ason thakthak patrolling kedam ahut Assam Meghalaya ahoilong pen chelong ehai kelongpon. Southern Range Kheroni angkang Range Forest asaikam atum pen arnivang ason thakthaksi patrolling kedam ahut Jirikindeng pen damchot Assam Meghalaya ahoi along Forester, Forest Guard lapen Home Guard atum thengpi kekrep arki arjulongsi adung an pale damlo. Lapen thengpi kanghu atum aphan ke nep ingnang dunlongle seta chelong ehai theklongsi Forest achokamar atum pen Range Forest Office along an vandetlo pusi KAT News Channel apherangke pen Forest achokam atum aphan karjupon ahut nangpachinidun. তেনেকুৱা আমি daily continue patrolling কৰাৰ সেইবাবে আমি মৌ দুটা উদ্ধাৰ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। Long nang Meghalaya lapen Assam border along. Koson ta sini long. Ilitum lapu patrolling lapu dambom dambomlo, kadokave staff atum pen, home guard atum pen. Dambom dambom ahutsi long adim along lapu. Pine elo 3 ghonta ne nelitum lason ambush lo dolo, nelitum dolo, dol tem ne pi aphi thengpi krep arki ason arjulong amatsi nelitum adung an pu pusi kom damlo. Amatsi amonit atum ke majok ta ave, amatsi chelong ehai abang nelitum theklong amatsi lahai hai chelong mani tum mani jalo. West Karbi Anglong ahavar Telehor Jengkha Indoor Stadium along There niphai 15 arni porphai 11 apor pen kevangji Jangmi achiklo niphai 3, 4 lapen niphai 5 arni an nithom ajaimek Gunotsav kepadoponji aputhak LP School Headmaster atum mei kepadopon. Kevangji Jangmi achiklo niphai 3, 4 lapen niphai 5 arni an nithom ajaimek Gunotsav kepadoponji aputhak West Karbi Anglong District LP School Headmaster atum do-an There niphai 15 arni arsi krung pen mei kepadopon. Rongpi ছাৰে কৈছে যে বহুতো বিদ্যালয়ত এতিয়ালৈকে ছাত্ৰ ছাত্ৰীটো বাদে আমাৰ শিক্ষক ছাৰ বাইদেউসকলেও জনগণ মন যিটো হোৱাত অলপমান প্ৰনাউন্সিয়েশ্যন বা উচ্চাৰণটো সঠিকভাৱে উচ্চাৰণ কৰিব নোৱাৰে। ক্ষেত্ৰত 10%। সেইকাৰণে ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰৰ ক্ষেত্ৰতো গুৰুত্ব দিব লাগিব। ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ কি, আন্তঃগাঁথনিসমূহ কি? আপোনালোকক বহুত বিদ্যালয়ত বহুত এডিশ্যনেল ক্লাছৰুম দিয়া হৈছে, গাৰ্লছ টয়লেট দিয়া হৈছে, drinking water facilities দিয়া হৈছে, আইলেণ্ড দিয়া হৈছে। সেইবিলাক কিন্তু সুন্দৰভাৱে, পৰিষ্কাৰ পৰিচ্ছন্নভাৱে ৰাখিব পাৰিছেনে নাই? Bangso kachingvaipon amei along Karbi Anglong Primary Teacher Association ameiphi Langthui Rongpipi pen mei kachephemphupon amei along alohi sarpo aman pen DPEO Arun Teron, manpeng alohi aman pen Rongkhang Block BPEO Hakim Rongpi, kachophapon kachetongdun alohi atum Socheng Block BPEO Longki Rongpi, Chinthong Block BPEO Katharson Ingti, Amri Block BPEO Robinson Kathar, Lumbajong Block BPEO Samsing Tokbi lapen Karbi Anglong Primary Teacher Association dun meiphi Vili Timungpi pen chenglok ongdung Lower Primary School Headmaster, Headmistress atum chetongdun. 2015 aningkan apharman Best Karbi Po lapen Best Karbipi anong-e There 15 arni apun achak kechok abangphu lapen abangphi aphan pi pajirpontanglo. Laso anong-e 2003 aningkan pensi kepangchengpon. Karbi Riso Dorbar, KRA, Karbi Lo Charli Asong, KSA lapen KARSA atum 2015 aningkan aphan apun achak kangvai ateng There 15 arni Karbi hamphang along kethekser abangphu lapen abangphi aphan Best Karbi Po lapen Karbipi anong-e pajirpontanglo. KRA ameiphu Biman Kro kachepemphu pen kepado nong-e kapajir amei along Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang arideng pensi 2015 aningkan aphan Dibrugarh Medical College along lo thanbang akam keklembom a Professor Bina Tokbipi aphan Best Karbipi anong-e pajirpon. Nong-e kelong abangpi nangkachetongdundedet ajok alangli lar adon arap inut abangphu aridengsi nong-e pajirponlo. Lason thakthaksi Best Karbipo nong-e kesung alametpo Lunse Timung alangli ta nong-e kapajir ajaimek along nangkachetongdundedet ajok Best Karbipo nong-e abangke pangjokponlo. Nong-e kapajir alamthe along CEM Ronghang kan kejai ke Karbi Anglong Autonomous Council pen lakh 30 atangka KRA ahem kekim kerangponji aphan dihin akerap piji. In the fields of education, culture, music, sports, in any fields. Lapen Joysing ahem asor abangke non agarnam plangdet. Lasi alangphan ason pini kangvaipon, lake ning arong olo, alangli non Dibrugarh Medical College along professor thanbomlo, professor si alangli thanbomlo student atum aphan. Lasi pini laso amei. Lason thakthaksi Karbi Lammet Amei ahem kekimponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen kuti 1 dihin akerap piji puta CEM nong-e kipi amei along pachetakponthu. Nong-e kapajir amei along EM DU Phing Maslai, MAC Horen Bey, Karbi Anglong Autonomous Council TCRO Rani Terangpi, District Librarian Helen Hansepi, KYF Kesengcheng akonchunbang Roy Enghi, Kanchas Dekom ameiphu Ajit Timung pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdun renti. 2017 aningkan apharman Rangsina Sarpo film anong-e kelong atum amen pangdakpontanglo. Laso anong-e along pangrumpet pen son 21 an do. Rangsina Sarpo Film Award 2017 aningkan koloso a-film tong kelang menei ma? Laso angton alam There 15 arni Karbi Anglong Autonomous Council EM Bidya Sing Rongpi asirkut along pherangke amei padopontanglo. Karbi angbong hedi, ansi ba kopine state level se national level kopine ason lun chepate along, che Saregamapa puta ba Indian Idol pusita ason dun thekji mene. Halaso aphan netum promote kekuriji aphan netum Longbi Chidu Karbi Talent Hunt. Longbi Chidu Karbi Talent Hunt. Longbi Longbi Chidu. Longbi Chidu Karbi Talent Hunt. Karbi Talent Hunt. Hala eight ani Shillong le. Oh. Lasi, laso kachepate netum bipon ko. Labangke analo mo si do kori, analo. Laso arni le, ha? Laso arni lo. Labang 9 pen Rangsina Sarpo Award abangke 6. Ajo pen. Karena ajo lo ti. Kata minggu le. Laso abangke lake kecheng la, ladak ke entry abangke arta 26 an itum bicha, lapen arta kong mung dulong lo. Pherangke amei along screening committee pen 2017 aningkan apharman kangsaipontang alam arjan heihui amen, a director amen, cheparjan kethek abangphu abangphi atum amen pangthekpon. Pherangke amei along Karbi Anglong Autonomous Council Joint Secretary Doneswar Ingti, Karbi Anglong Autonomous Council TCRO Rani Terangpi, Jutang Jubat Saikam Deputy Director Hemari Tokbi, Karbi Film Society pen Dilip Bey pen chenglok lam arjan kachinghon kethe keding atum chetongdun rinti. Ladak chethanponme There 18 arni Diphu Joysing Doloi Auditorium Hall along Rangsina Sarpo film anong-e kipiponji aphan tirikam amei pen sikdangpontanglo. Birta abangke lapu-an si kangton-iklo, lang-ikbom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.